Сиэркилэ иннигэр расческалаах турабын, онно ыллыырбын. Компадыкыллаабыт. Просто тыллар кэлэн киирэн бараллар. Тоҕо эрэ не в тему экзамеҥҥа тоҕо туохпаабын. Ну, стеснительный, скромный человек. Ну, хибэккилэрдэ сыһырыахха хирэйбэр диэн курдук. Хей, доруопчики күндү көрөөччүлэр, бу кими сахалыы видео подкастпытыгар маҥнайгы кыыс ыалдьыппыт буолар күн. Привет. Маннык Мин сразу бастакы вопроһум тоҕо күн диэн псевдонимнааххыный ону ыйытыахым баҕарабын. Оттон кыра оҕо эрдэхпиттэн ийэбиттэн хаҕалаан бары күн диэн ааттыыллар этэ. Туох баар доҕотторум, дьиэ кэргэним бары. Ол иһин туох эрэ иҥэн хаалбыт. Ол иһин даже паспорбар олоруппутум күн диэн. Туохтан? Оскуолаҕа ханна төрөөбүккүнүй, ханна улааппыккыный, ханнык оскуоланы бүтэрбиккиний, ол туһунан биһиэхэ кэпсиэҥ да. Дьокуускайга төрөөбүтүм, Дьокуускайга улааппытым. Якутскую городскую национальную гимназию бүтэрбитим. Онно туох Гнесинканы бүтэрдим. Бу недавно хүрбэ биир сылга. Онтоҕуна ЯГНГ-ҕа бастыгыттан 11 класскарлы барытыгар онно үөрэммитиҥ да? Һоо, тохсус кэнтэн барбытым. Онно бу манна баар музыкальный колледжка киирбитим. Жирков аатынан музыкальный колледжка. Ол онно 2 сыл үөрэнэн бараммын Москваҕа барбытым. Онтон туох этэй? Маннык кыра кии оҕо сылдьаҥҥын маннык улааттахпына туох буолуохпун баҕарар этим ини маннык туох дии санааччыгыный? Ырыаһыт буолуом дии санааччыҥ да? Оттон всю мою жизнь. Потому что атын мин дьиэ кэргэним уопсайынан музыканнар бары в основном. Ол иһин маамабын иин көрө-көрөбүн наһаа ымсыырар этим. Онно уже били аҕыс ыйдаах ыйын эрдэхпинэ элбэх баайынньык били детские видео бааллар. Уже маннык сиэркилэ иннигэр расческалаах турабын, онно ыллыырбын. Наар микрофон былдьаан тахар этим ийэбиттэн. Ол иһин хадары наар баҕарар этим. Кыра эрдэхпиттэн. Онтон бастыгы оччоҕуна оннук ыһыанаҕа таххан хасааскар тахаҥҥын оннук ыллаабыккын өйдүүгүн дуу? Өйдүүбүн. Оттон наһаа улахан ну вот это конечно били оскуолабар хайаабытым конкурска кыттыбытым конкурс талантов онно хэтте хаастаах этим быһылааҕа дьүрбүнэн Компадыкыллаабыт. Наһаа долгуйар этим онно били туох детский садка короче наһаа хайыыр этим. Наһаа билээбэт этим детский садка сылдьарбын онно хадара били короче травматичный оҕус опыттаахпын. Ол иһин ол кэнтэн наһаа ынырыктык долгуйар этим били оҕолор эмиэ күлүү гынар буолуохтара диэн. Ону онтон ну после того выступления аһаа күлүү гынан барбыттара по идее. Но туох дальше после этого хайдара хаябытым. Если я не возьму себя в руки, хим бир дальше иник же изгой болом диэммин. Ол иһин үҥкүүгэ киирбитим. Онно таки хайдара били ырыа, музыка мне всю жизнь помогала. Хайдара больше общение курдук миэхэ бэйэм тухпаабын наһаа кэпсэппэт ин киһибин. Ол иһин онно ну она мне помогает находить друзей и знакомых, ну, вообще как-то общаться с людьми. Вот. Так что, да, все к лучшему. Онто маннык ютубка маннык интервью биэр хадьыытыҥ дуо? Ютубка именно хох. А то били туохха и ютубка и туохха телевизорга көрдөрөр буолааччылар. А то именно конкретно ютубка хох. Первый опыт. Онтон оскуола кэмнэриттэн онно оскуола сылдьан туора мин спорт көрүҥүнээн иин дьарыктана сылдьыбытыҥ дуо? Ох. Ну, спорт это не особо мое, если честно. Били туох көһөйөрбүн ин наһаа сөбүлээбэппин. Били когда что-то маннык, ну, тяжестигин көтөҕөҕүн бытта наһаа көһөйөҕүн хайыгын инде. Итинник боль наһаа сөбүлээбэппин. Ну, я занималась танцами, но это было где-то ну, примерно до седьмого класса, ну, с первого до седьмого инде курдук иин. Ол онно сөбүлүүр этим. Аха. Например, туоха хаамай сөбүлүүрүм маннык туох этэ станокка ин турар. Ага, растягиваться, ну, маннык. Вот эту боль я могу терпеть спокойно вообще. Но спорт нет. Онто ол кыра сылдьан оччоҕуна ханнык ырыаны оннук ыллаан тахааччыҥый до сих пор маннык тылларын билээни ханнык ырыаннан хаам элбэхтэ хайаабыккыный уступайдыы дьууккуный Хаам элбэхтэ. Билбэппин ээ, наар араас-араас ырыаны ыллыыр этим. Вообще по жизни. То на английском, то на русском, то на якутском. Ол иһин Ну так, английский дии оннук свободно аччаҕына кэпсэтэҕин да К сожалению, нет. Туох оскуола сылдьан кэпсэтэр этим хөп, но били постоянная практика надо дьэ. Ол иһин билигин наһаа не уверенно кэпсэтэбин. Онтон по битэр билимниэтиҥ дии после девятого музыкальная школа киирим диэтиҥ дии Колледжка. Аха, колледжка дии. Онтон төһө ыарахан этэй маннык Москваҕа оттарсан киирэргэр, оннук абитураҕар, оннук төһө ыарахан этэй? Наанырга ыарахан дэ. Онтон туох хас даҕаны маннык туохтары талбыппыт хэп үөрэхтэри ийэбин кытта онно Онтон в основном бары были ниже уровнем, чем, конечно, Гнесинка. Он, ну, для нашей российской эстрады это потолок буоллаҕа дии. Он я думала, что я туда вообще не поступлю. Он били экзамен күнүгэр даже хайаабытым. Может, мне не стоит туда идти, она там все равно нет шансов. Типа, почему? Ону ыллаана тетябын кытта барбытым онно. Ону тетябар пожалуйста барыам суоҕа тупо позорданыам эрэ диэн диэбитим. Она меня уговорила, в итоге киирбитим. Онно до этого, конечно, я очень долго готовилась и морально, и вообще туох умственно. Ынырык элбэх туох репетитордарынан, туохтарынан иһин этим, постоянно дьарыктанан тахсар этим. Но все равно я думала, что у меня нет шансов. Онно улааны тиийэн бараммын хайаабытым. То киирбитим. Онно тоҕо эрэ по жизни, по идее, хадары наһаа били ну, туох баайбын. Ну, стеснительный, скромный человек. Онно тоҕо эрэ не в тему экзамеҥҥа туох диэбитим. Били сайтка үс ырыа ыллыахтааххын диэн этэ Ону буллаана икки ырыаны ыллаппыттара маннык түргэн-түргэнник онно буллааны үһүс ырыабын ыллаппатахтара. Ону үһүс ырыа диэн хуруйбуккут дии тоҕо ыллаппаккытый диэн кыырбытым тоҕо эрэ я не знаю почему. Может, поэтому они меня как-то заметили, я не знаю. Ону хайдара чэ ладно ыллаа диэбиттэрэ онно вообще маннык ыксаппатахтара даҕаны полностью истибиттэрэ. Обычно били хайыыллар чэ дальше дальше диэн иһэллэр На ол кэнниттэн киирбиппин кэнниттэн вообще итэҕэйбэтэҕим вообще как это потому что сразу били коридорга көрдөҕүм дии экзамен буолар күнүгэр ыннырык элбэх оҕо вообще маннык таһыгар эмиэ тураллар бу таһырдьа очередька онну көрөбүн барыта били туохтар голос дети кыайбыт оҕолор иин баайа онну улаан били уруккааҥҥыттан көрөр оҕолорум хөп телевизорынан эрэ диэбит курдук бэйэм наһаа мечтайдыыр этим эрээри били хадара наһаа ыраах курдук буолааччы. Ону билигин очередька турабын, я думаю, вообще нет шанс. Онтон списокка көрөн баран ыннырыгар вообще хайаабытым, проверкалаабытым, кырдьык туохту. Ынырык элбэхтэ обновляйдаабытым сайты. Ай, онтон это все-таки кырдьык эбит. Я думаю, эти выходкабыттан хултан заметили духадохту, я не знаю, честно. Теория мигин мөлтөх баатык туттарбытым по идее потому что музыкальная школа мин хоҕатабыде ону бу ол иһин тохсус кэнниттэн барбытым потому что туох үөрэтиэххэ наада этэ ону музыкальный колледжка уже били оскуола кэнниттэн киирэллэр буде и за 2 года где-то ну түөрт биэс класс үөрэппитим бэйэм ону бэйэм үөрэппит буоламмын били туох баа этэ пробелым элбэх баа этэ ол иһин. Но после этого я пыталась это дополнить, но все равно пробелов было очень много. Обычно дети учатся там минимум 7 лет или 11 лет. И, блин. Онтон ол Москваҕа чөйүөр мүдүөрэххэр хах эһиртэн өссө кими паара деду? Ох, ото мин хылбар хоох этилэр. А так бааллар, конечно, хөп. Туох биир Туяра Кардашевская диэн кыыс киирбитэ, бу почти бүтэрэн эрдэхпинэ. Аха. Онтон эрдэ эстрадаҕа манна биһиэхэ ыллыы сылдьар дьоннору билэттиин дуу ким эбит бүтэрбитин ону? А, Сайсары бар, Харитонова. Аха. Ону бүтэрбит этэ. Бастакы маннык записьтаммыт сольный ырыаҥ хаһан тахсыбытай? Ой. Уонна төһө элбэх ырыалааххыный блин толору записьтаммыт элбэх буолуо да? Уон иһинэн аҕыйах по идее. А так вообще уопсайынан суруллубут ырыалар ынырык элбэхтэр. Эрээри ону барытын оҥорон таһаарыахпын баҕарабын, онно таах мээнэ таһаарыахпын баҕарбаппын. Вообще маннык Прям дотошно оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Онтон тамбура эрдинэллэр. Ол иһин ырыам барытын ыргылбахытар. Ону туох басхамый бастакы записьтаммыт 17 сыллаахха таһаарбытым быһыылааҕа. Ырыаҥ тылларын, мелодиятын иэн бартын бэйэҥ айаҥҥын таһараҕын да? Бастаан тылларын хоруйбат этим ха. Оттон хоруйар этим эрээри мне не нравилось то, что я пишу. Онтон буллаҕына билигин уже да полностью свое. Онтон хахылыырыаҥ элбэх дуу, нуучалыы ыллыыр ырыаҥ элбэхтэр дуу? Билигин хайдара 50 на 50, наверное. Хоһоон эми хуруйаҕын баһылаахта ол быһыгар. Аха, хуруйабын. Хоһооннорум тоҕо эрэ нууччалыы эрэ буолаллар. А так ырыаҕа хуруйарбар хахалыы эми хуруйуохпун сөп. Дьиктибаа. Бэппин просто инник тахан хаалым. Онтон олоннук хуруйаргар маннык хайдах иэйии киирэн маннык хуруйан хаҕылыыгыный? Хоһоону. Аха, хоһоону это ырыаны да буоллу, ырыа тылларын да буоллун, ханда ханнык обстановка хайдах туххай маннык обычно хуруллан тахалларый? Хоһооннор в основном, к сожалению, хомойо сырыттахпына тахаллар сөп. Онно туох бывают такие моменты, когда хочется что-то сказать. Онно били мин тыл өттүбүнэн наһаа үчүгэй буотахпын. Маны когда я разговариваю, ну, били полностью свои мысли как-то сформулировать, онно нормально сказать, чтобы это дошло до человека, это для меня очень сложно. Он ол иһин хаддара инник таххар тиһаныбын. Онно когда хочется что-то очень сильно сказать, били хайыбын. Просто тыллар кэлэн киирэн бараллар бээлэрэ. Ону бэйэм просто хуруйан иһэбин. Ото успеваю только записать и все. Наар били успевай записать диye курдук хөп. Иначе били хүтэн иһэллэр, баран иһэллэр. Ырыаҕа буллаҕына почти то же самое, только то хомойор ыһыртахпына буотах. Дьоллоох да түгэммэр, таптаабыт да буоллахпына, хомойбут да буоллахпына, или просто так, когда хочется расслабиться, индиэ курдук эн хадара атын баҕа. Онно били этиэххин баҕараҕын наһаа ыртык фортепианоҕа оонньуоххун иһин баҕараҕын, ыллыаххын баҕараҕын, ол оннугу тутан туран маннык оҥороҕун. Отон тылларым эмиэ бээлэрэ кэлэллэр ыллыы олордохпуна. Вот как-то так. Есть еще песни, которые специально сделаны. Ха? Например, биир ырыа баар Born to диэн. Ол киэргэлэр заказтаабыттара хаһан эрэ. 19 сыллаах этэ дуу. Вот. Ол ону олох прям специально под заказ оҥорбутум. Ювелирная компания дии киэргэлэ. Ага. Онтон ханнык эмит уонна кырыһыттарга под заказ инние курдук хуруйаҕын дуу? Хуруйааччым аха. Но хороҕор табыллыбат тоҕо эрэ сөп. Ну, били, я не знаю, били, в основном дьээдьэлэргэ наһаа табыллыбат. Били, темата миэхэ наһаа не подходит. Хайдара манык прям чувствуйдаабаппын үчүгэйдик сөп. Уолаттарга, конечно, хуруйааччым. Просто били таптал эн туһунан буллаҕына хуруйааччым үчүгэйдик. Но вот когда они говорят о дружбе игин, Хайдара били мужская дружба, она же совсем другая. Ну, я пытаюсь это понять, хайдара пытаюсь вместо него как-то маннык туран бараммын чувствую хатыбын, но не получается. Пока что я надеюсь. Онтон музыкальный инструменнартан ханна ханнык инструменнарга оонньуугунуй? Фортепианоҕа оонньуубун. Оттон как оонньуубун? Мөлтөх баҕатык оонньуубун, если честно. Туохха это вот үөрэхпэр ирдииллэр это буде. А так фортепиано ордук абааһы көрөбүн, если честно. Ай, вообще постоянно зубригынан тахар этим ол иһин. А так, атын наар аккомпанемент только фортепиано в основном. Гитараҕа биир да аккорду билбэппин, но мээнэх тыһатааччым, что хорошо звучит, то и тыһатабын. Укулелеҕа хоро оро эмиэ инник биир да аккорду эмиэ билбэппин. Как-то так. Онтон Москва үөрэнэ сылдьан ханнык эмит маннык артыыһы кытары ырыа таһаарбытыҥ ну иккиэнтэн галлаан хим киһи билэр оҕус киһитэ холобура. Ырыа Ох, просто били видеоҕа устубуппут кавер. Кимнин Сайсарылыын инниккин сылдьыбыппыт. Онно туох Розанна Зыковалыын. Онно бүт... А, Лералыын Бугаева, Лерия Валерия диэн кыыс баар дии. Вот, вроде все. Онтон бу саха иһиринээҕи эстрада ырыаһыттарын кытары кимнээхтиин ыллааччыгыный, кимнээхтии үлэлэһээччигиний? Үлэлэһээччибиний дии. Туора концертка игин кимнээх ыллыһыдьыбыккыный? То барыларын кытта бу. А так прям дуэт дуэтом өркөннүүн только бэйэбит ырыабыт суох, конечно. Оля Сергучевалыын үлэлиһидьыбытым, Джидалыын. А так элбэх бу. Ото бэйэм театр эстрада үлэлиибин, ол иһин барыта коллегаларым. Аха. Оччоҕуна билигин манна Москваҕа олохсуйбакка манна олохсуйан куоракка баар гынна оччоҕуна Дьокуускай куоракка олохсуйан үлэлии-хамныы сылдьаҕын диэччэҕинэ. Ата бу августка кэлбитим хөп или сентябрь диэк ну ближе к сентябрю кэлбитим онно октябрьга театрга киирбитим ол кэнниттэн оттон аха пока сылдьабын эрээри бу сайын барар санаалаахпын простите театрга көрдөрүм Они об этом не знают. Онтон блин, ханнык эбит маннык ырыа бөлөҕөр баар гынна? А, ох, к сожалению. Туох Дьокуускайтан барбыппын кэннэ уже ох. А так эрдэ ый суолаҕа баар этим. Били рок-группа баар бутта ый суола. Истээччим аха. Хаһан эрэ немного сон сыларга баар этим, джаз-бенд. Онно оттон Сырдык сүүрээн диэн Егоровтар туохтарыгар баар этим. Туотай вокальный студияларыгар. Аха. Онно ийэбэр Раиса Дьаайаҕа баар этим. Эмиэ вокальный ансамбль. Онтон альбом уруйадьырым буолуо дии хаддаара эрэйдэххинэ. Ону альбом туһунан ону кэпсиигин да. Ага. Это мой самый первый в жизни альбом. Онно уон биир эрэ кириэҕэ. Онно барыта биир история любви туһунан. Ага. Биир киһиэхэ анаан барыта. Онтон точный дата биллибэт буо дии. Биллэр. Уже маннык барыта бэлэм хытар да? Таккарара хаалаһатар да чоҕуна? По идее, инник хөп. Эрээри туох все-таки некоторые моменты нужно изменить быһылаах. Ол иһин пока токкуйдуу сылдьабын. А так бэлэмэ бэлэм буолбута олох ыраатта по идее. Ага. Билигин эрээри иһиттэхпинэ есть очень много моментов, которые мне не особо нравятся. Ол ону улардан биэриэххэ наада санаабар. Онтон атын ырыһыттары кытары маннык туох күүтэбит ту? Атын ырыһыттар маннык кыттыһар фит күүтэбит ту? Альбом иһигэр? Аха, альбом, ол альбомга. То, к сожалению, альбом иһигэр хоха. А так, элбэх баайаха билигин оҥоро сылдьабыт. Например, Кэскил Баишевтын, ким бар дии, ити ким Харысхан Майтахонов. Кинилиин оҥоруохтаахпыт. Өссө ким бар дии? Алекс Хан. Заза. Бары Заза. Гитаралыыр, гитаралыыр. Кинилиин. Өссө Кокитокалын мы хотели. Но не знаю пока. Табыллары да суох. Онно киджалыын оҥоруохпутун баар. Бу сотору кэлиэхтээх, онно онно оҥоруохпут. Онтон туох этэй? Фестивальга киириэххэ. Жара фестивальга көрбүппүт. Баҕай аҕай хоҥтаах кэлбитиҥ нет чоҕоно ону кыттаҥҥын да. Ону Жара фестиваль туһунан. Туһунан дьэ. Хайдах хайауккыный билэҥҥин ким кытын диэбитэ бэйэҥ көрөҥҥүн кыттыбытыҥ дуу Ким завод Нюрганы барбыта, Нюргана Николаевна. Кини биир күн хайаабыта, тон хоруйбута, онтон мамабар биллибитэ туох диэбитэ, ото бу маннык фестиваль бар, ону кыттыан баҕарбат да диэн. Ону, конечно, не дам мне. Ону очень надо долгуйбутум. Аны буллаана туох хайаабыта. Это вот кыттыахым баараҕын да диэн, аһаа диэбитим. Онно жаралар потом кастингнарын аһыахтаатым, хөп, дистанционно интернетинэн. Вот, ону туох баар материалгын, туох баар видеоларгын, фото, музыка барытын ыыт диэбиттэрэ, ыыппытым. Онно ааспыт этим. Но я не думала, что пройду, по идее. Ата дьикти элбэх баай били туох биллэр ин оҕолор бааллар бу ол иһин дьикти этэ. Онтон кими кытары киджаны киджами кытынна диэн на. Ону киджаны Точнее, Киджа балтым диэбит этэ дии. Это основной история хигар аймаҕыҥ да? Аймаҕым, ха. Он мой троюродный брат по папиной линии. А так мин билэрбинэн манна ким этэ Михаил Кычкин Кыыча кэлэн ыалдьытаабыта. Онно буоллаҕына кини Snow Voice бөлөҕүнэн сылдьан эмиэ хасырахылааха кыттыыппыт диэбитэ. Киджаны холоро билэбин, уонна холоро бэйигин билэбин. Үскүт хахыһыртан холоро мин билэрбинэн. Онно өссө ким эбит кыттыбыта дуу хахыһыртан холоро ол жара фестивальга бааллар этэ дуу. Туярка Томская. Ну, кини били туох киджалыын бииргэ этилэр. Кинин күһүп буотта, ол иһин. Ол ырыһыттар фестиваллара бу. А так бүттэ быһылаах дии. Аа, эхо тохто биир кыыс бар хөп Эсми диэн. Нуучча кыыһа по идее, но Нерюнгриттэн төрүттээх. Бу недавно жараҕа сылдьан билсибиппит. Наһаа үчүгэй кыыс, наһаа маннык наһаа красивый, вообще Барби курдук. Вообще туох па, ну такая скромная, миленькая, онно ну простая в общении Ону били гримеркаҕа бремнене олоробуппу, ону дьулурдун били ото киджалын кэпсэбит им бу о своем, ну, на якутском языке, ону эсмейтер то ха-ха хириттен хаджаатта диэн, ону аха индиют, ону а ол иһин даҕаны знакомый язык тир. Она, оказывается, учила в начальных классах үөрэтэллэр эбит. Аха, Нерюнгриттен хаджабын индиэбит. Вот. Онтон өссө жара фестивальга маннык биллэр дьоннор өссө кимнээх кэлэн ыллаабыттарай? Росконнык российский уровеннаах. Это вот Эсми. Эсми уже биллэр артист буллады. Ким Лина Ли диэн кыыс баар, ТикТокка биллэр баай. Онно өссө ким Рауф and Файк бааллара. Ким этэй? Элман. Ага. Ой, умнан костюм. А так элбэх этилэрэ. Онно ханнык каналга көрдөрдүлэр этэй манна? Биһиэхэ типа Муз ТВ онньаттым ханнык каналга? Жара ТВ. А, он уже бээлэрэ каналлаахтар. Бээлэрэ каналлаахтар, аха. Онтон дуо дей? Клиптаргын кэпсэтиэхэ. Хас клиптааханый, хас тахсыбыт клиптааханый? Биэс быһылаах. Алта ду. Алта. Көрбүтүм ээ клиптаргын. Ынырык үчүгэй клиптар этэ. Жестко оннук творческая, бile оннук хахылыы туохха осыынан маннык эйинин курдук маннык клиптар ынырык аҕайахтар. Эйине жестко оннук аха оннук творчество жестко ынырык элбэх үлэ барбыта ынырык биллэр диэби курдук. Онно ити клиптаргын туохтарын хайдах токуйдугуну идеяларын А так туох баар клипка барытыгар мин идеям буотаха. Эти икки дьылҕаҕа музыканы тапталга үчүгэйэҥҥэ ото үчүгэйэҥҥэ частично баар. I lost myself эмиэ частично эрэ баар идеяларым. А так вот таабырыҥҥа, например, дьоннорум участоктарыгар көмөлөһө сөп. Тугур гынан борт таһара туту тура инник гынан жыппыт бу манна хахайрыгар. Аны онно хаджан резко маннык идеялар ыннык элбэх идея кэлбитэ. Ону барытын ылан хурунан испитим. Бүттэ. Биле хайыбын хороҕор ырыа айолороммун сразу маннык киинэ курдук көрөбүн ха. Хороҕор инник резко кэлэр эми маннык киинэ курдук көрөбүн. Ону просто маннык записывай даниһэбин. Онно оттон в процессе редко бывает, когда инник идея кэлэр чисто частично. Например, ну, хибэккилерде сыһырыкка хирейбер диэн курдук. Типа такого, и все. Онтон устубут оператордарың бар, бар бир оператордар дуу оннук дьалларда. А то в основном Ира Рехлясова булар Ага, Москваҕа бар билигин. Она вообще шикарная. Наһаа өйдөһөбүт. Наһаа туох талааннаах, наһаа творческай кыыс бэйэтэ. Онно билигин туохтарга үлэлиир. Отон улахан бренднарга там, ну, туохтарга Это били улахан модный бренд. Типа Шанель им бааларга үлэлиир ха. Өссө ким уһулаһыджыбыта Егор барбыт намуола диэн Инстаграмга били көрбүкүп болу. Ону Ларри Яковлев уһулаһыджыбыта. Хамый бастакы клиппин кини хубута. Очоҕуна ол устар кыыс Ира диэтиҥ дии? Аха. Ман таха эртэһиннэр да? Хаха эртэн ханчар аха. А, өссө ким Рома Колодезников уһулаһыджыбыта. Среда студия буола. Онтон Жара фестиваль кэнниттэн оннук олоҕуҥ төһө уларыйдай? Хин биир уруккутун курдук баран иһэр дуу? Оттон аха, оттон просто чуть-чуть больше работы, и все. Наһаа уларыйыы, наһаа күүппэтэҕим даҕаны. Бэйэбэр главный опыт по. Он, ну, просто били дать понять людям, что я работаю, ну, хоть что-то делаю. Оннук курдук. Онтон хаха эстрадатыгар маннык бэйэҕэр чугас хаамый маннык хөбүлээн истэр ырыаһытыҥ кими хахериттэн? Именно театрбытыгар дуу или уопсайынан дьэ Өркөнүн аһасным. Өркөн ону Уля Сергучева. Олох олох кыра оҕордан эбиттин аһасным. Я думаю, Өркөнү вообще никто не перепоет, наверное, вообще. Ну, не знаю, баҕар, ну, появится человек, и это будет вообще шикарно. Ну так, Өркөн эмиэ кэлиэхтээх абында. Э, да? Короче, туох этэй? Манна сууфуулар мероприятие оҥорбуттара. Онно как гость кэлэн ыллыыр ба. Онно гримеркаҕа диэби курдук олордаан онтон сиэмин киирэн мин хайаатаҕым диэн подкастаахпын маннык буолар маннык форматтаах инде мин көрдөрдөҕүм дьэ о наһаа үчүгэй эбит качество үчүгэй эбит ону кэлиҥин ыалдьытыахытта баһаалыста диэбитим ну давай аха диэбитэ давай хаһан диэн буоллаҕа дии календарин көрбүтэ уонна давай өйүүн диэбитэ аха онтон буоллаҕына өйүүҥҥү күнүгэр хоруйабын силеда диэн онно оруобуна хаҥа дьыл иннигэр этэ аха онно январь какого-то концерт таабыта дии аха онно жестко бэлэмнэнэ сүүрэ көтө сылдьар этэ на бүгүн хатаммат буолла диэбитэ Олох бириэмэтэ аха олох бириэмэтэ суох этэ онтон давай өссө икки хонугунан диэбитэ эмиэ үйүн диэбитэ аха онно эмиэ оо мин эмиэ манна олороммун жестко бэлэмнэммитим өркөн кэлэр өркөн кэлэр инде мен манна туох материал буота хомуйбутун бэлэмнэммитим онтон эмиэ хоруйуппар к сожалению бүгүн эмиэ хатаммат буолла диэбитэ онтон мин оруобуна бile үөрэҕим сессия миигин этэ онно хаалан хаалбыта дии курдук уонна атай кэлиэхтээх кэпсэтэ дьииппыт Ото билигин хим биремэлээҕэ буолуо дьэ билигин туохха хайыһдьыр быһалаах стористарга көрдөххө туора сериал ду киинэ дуу устаһдьылар сериалга уһуллар ин быһалааҕыта онно эмиэ көрөммүн биле холото хуохадьарын көрөммүн дии курдук биле хайаабакка хаджабын ыҥырбакка хаджабын дии курдук Бэйэтэ онно били туох а то умнугас соҕус Олен постоянно надо напоминать. По жизни такой человек. Ырыаларгын ханнык бар площадкаларга бардыгар барды ырыалары? Аҕыйах ырыа бар на всех площадках. А так в основном ВК угатчым. ВКонтакте. Группа бар. Оччоҕуна күн сол диэммит суруйдуктаҕын ырыаларгын сразу истэбит. Онтон ырыаларыҥын радиоҕа эн биэрбитиҥ дуу тыаһыллар дуу радиоҕа? Аҕыйах ырыаны биэрбитимэ. Икки дьылҕаны үчүгэйин, уоппун онно бүттэ быһыылаахтар. Ол иһин А то барытын биэриэм этэ так хаан эбит. Ай таабырын санаа өссө киирбит. Онтон туох этэй? Туох иһин туһунан суруйаллар дуу Инстаграмҥар бартер, реклама игин диэби курдук. Оннукка хайдах сыһыаннааҕыный рекламаҕа, бартерга игин? Ото суруйааччылар аха. Ну, ну наһаа хайыхпын баарбаппын ини если честно. Ну, это пока что, наверное. Не знаю. Оттон туох туох баар буолааччы үчүгэй баай, например, Еланка хаһан эрэ быраһа Мы инник тур оҥоробут эһиэхэ эһиэс били хайыгыт выступайдыгыт диэн ол инникке наһаа үчүгэй ну с друзьями барар буллаам считай с коллегами Туох диэмин ыйытыахпын баҕарабын ханнык киинэлэри сөбүлээн көрөҕүнүй? Араас жанрдаах. Атын вообще барытын көрөбүн ха, по идее. Туох. А то в основном драмы көрөбүн. Ужастики очень сильно люблю. Триллеры тоже люблю. Атын туох что зацепит тебе курдук. Онтон хахылыы киинэлэри төһө көрөҕүнүй маннык таххыбыт киинэлэри? Хахлы кинилэри аха көрөөччүм, но барытын буотах. Хаам сөбүлээн көрбүт хахлыы киинэҥ? Бугла. Москваҕа сылдьан көрбүтүм төрөөбүт күммэр. Арбатка били корова барбытта октябрь ол онно сылдьан көрбүтүм. Вообще Зал был полный. Онно хахалартан биһиэрэ баар этибит, мин табаарыстарбын кытта. Онно вообще после фильма все аплодировали, вообще стоя ынырыкыр хатара астыкпай атын гордость. Чебай. Кыджык шикарный фильм. Ютубка ханнык туохтары биэриилэри сөбүлээн көрөҕүнүй? Туора подкасттары дуу, туора сериал дуу Ютубка? Тугу сөбүлээн көрөҕүнүй Ютубка? Атын в основном туохтары блогердары көрөбүн. Биир Дилан Олуня диэн кыыс баар ха. Кини эрдэ блог вела, онтон бүтэһигинэн били подкаст оҥорор буолбута. Ну, кинини вообще в любом случае көрөбүн постоянно саҥа видео таһаарда да сразу АСМР, короче. Джиби ASMR диэн кыыс баар. Ол кинини перед сном наар көрөбүн. Онно Карам Бэбини көрөөччүм, Карина. Ну, не всегда, ну так, иногда. Соня Есман, наһаа сөбүлүүбүн. Ну, в основном, а так, туохтары көрөбүн. Инстар диэн кыын, ну, про финансы. Онно туох интервьюлары, туохтары, ырыһыттар ингеннерин клипы. Ханнык кинигэлэри ааҕаҕыный, ханнык автордары игин маннык хайыҥ этэ биһиэхэ оннук советтыаҥ этэй ханнык кинигэни? Ханнык кинигэни? Хаамый хаамый хөбүлүүр кинигэм «Выбор» диэн Эдит Ева Эгер диэн чөчөгени хөп. Туох Холокост ааспыт чөчө туһунан. Онно кини от своего имени хуруйар. Онно после оттон после всего этого она стала психотерапевтом, психологом. Онно ыныргастык кинигэ. Не то, что били туох туох буотах вот я это прошла, онно вот вы все слабые и моя буотах. Конечно, ыарахан кинигэ, но она очень все хорошо объясняет и говорит, били нет шкалы боли. Ну, в смысле, били у каждого же болевой порог туох араас араас и то же самое эмоциональные болями. Например, кимиэхэ эрэ тыҥыраҕын тоһуппута быдан больно буолуон сөп. Это, например, вот тыҥыраҕын тоһуппута может быть сродни ким эрэ ким эрэ сүтэрбитэ диэ курдук. Короче, это надо прочитать. Онтон сахалыы кинигэлэри төһө хайыгыный ааҕаҕыный? К сожалению, билигин аахпаппын. Кыра сылдьан ааҕар этим, начальный класска сылдьан. Постоянно ааҕар этим, но билигин ох, билигин аахпаппын. Киинэлэргэ төттөрүтүнэн диэхэ, онно топ-3 диэхэ да, ханнык киинэлэр оннук жестко оннук эмоционально жестко оннук сөбүлээн олороҥҥун көрбүккүнүй? Олор аһа пугала уонна өссө атын олор нуучалар омуктар киинэлэртэн. Оттон инник эмоция биэрэр киинэ элбэх баҕайы, конечно, сөп. Особенно били туох отун Оскар ылбыт киинэлэр, ну это понятно, де. Но есть такие фильмы, которые я постоянно пересматриваю. Например, «Бурлеск» диэн киинэ баар. Ну, не сказать, что это прям били туох буотах номинант им буотах по идее. Просто Кристина Агилера диэн ырыаһыт баар дии. Аны кинини хаһан эрэ алта саастаахпар көрбүтүм бастаан по телевизору. Онно вообще я просто влюбилась, ону постоянно ытыыр этим кырандьын мамабар. Тоҕо кини курдук кыайан ыллаабаппыный диэн. Онно киниттэн сылтаан көрбүтүм ол кинини. Онно я в день по 5 раз, по 10 раз даже, короче, вообще олох без остановки. На фанаттыыбын блин. Вот. Өссө инник киинэ «Алиса в стране чудес», именно Тим Бертон оҥорбута. Ну, Алису я вообще по жизни обожаю. Олох кыра эрдэҕиттэн билбэппин тоҕо. Ну, туох по идее, били хадыр непонятный курдук кыра көрдөххө или аахтахха. Но там очень много философских мыслей на самом деле кроется. Онно билигин, например, аахтахпына кыдьыктааны дии ха. Били астык баҕайытык киллэрэн биэрбиттэ мысльлэрин улахан бай били именно взрослой жизнь мысльлэрин маннык оҕо туоҕугар. Ну, это гениально же. Сказка ты. Интересно, ага. Он это биир сериал баар. Мой самый любимый. «Как я встретил вашу маму». Туох астык баҕайы мысльлэрдээх. Чөба билигин даҕаны пользуюсь этими мыслями диэбит курдук. Онно ну по жизни помогают. Хадара били наһаа соҕотохсуйдахпына, хайатахпына эн туох ощущается, будто это мои друзья. Типа такого. Антон мультиктары тэһэ көрөҕүнүй? Эми ханнык мультиктары хайыаҥ этэй биһиэхэ ханнык көрүҥ диэн сүбэлиэҥ этэй? Мультиктары наһаа көрбөппүн по идее. Последний раз Душаны көрбүтүм. Онно вообще Настык это. Ытаабытым. Начи мультик. Өссө туох баарыттан не знаю. Ну, Алису обожала в детстве. Алису в стране чудес. Кыыс буолаҥҥын маннык хирастыыргын иинтэ маннык хөбүлүүгүнүй? То именно кыыс буоламын. Атаһы холоро холоро эр дьоннор харастаабаттар буо дии. Эр дьоннор атын конечно оннук эр дьоннор осыынан булда түөр дии курдук по. Онтон кыргыттар осыынан хирастыылларын холоро хайылар бутта чем уолаттардааҕар дии курдук. Хирастыыргын тэһэ хөбүлүүгүнүй холоро. Ай, вообще бляпин. Если честно, вообще бляпин. Дьоннорум наар илдьэ барааччылар Туохтан сөбүлээбиппин били итии баҕайы ынырык элбэх үөн. У меня инсектофобия вообще үөннэртэн наадык куттанабын Ону каждый раз тиийэн баран там тигээйгэ тигиллэҕин хайыгын индия курдук. Короче, ыарахан. Наһаа билээппин. Аччаҕына асастыыргын төһөбүлүүгүнүй? Астыырбын. Атын вдохновение киирдэҕинэ астыырбын сөбүлүүбүн по идее, но это бывает очень редко. Ну, короче, били по жизни вообще хара төрүөхпүттэн туохпаайбын. Били саха нарын намчы кыыһа баарбыт. Ну, то в смысле прям пример девушки типа. Энник ботахпын по жизни. Онтон дьыл кэмин холобура ханнык сөбүлүүгүнүй? Айын, хаас, күһүн? Саас. Үчүгэй били туох не прям холодно, не жарко, үөн суох. Онно били хадара астык по ощущениям били хангарды барда тыллан иһэр, хайаан иһэр хадара типа туох курдук хангатын бэппин үчүгэй. А так бэйэҥ төрөөбүт күнүҥ эмиэ хаастаччаҕына Онтон хаха иһирин төһө маннык хайаабыккыный, кэрийбиккиний, ханнык улуустарга сылдьыбыккыный? К сожалению, наһаа кэрийбэтэҕим хөп. Онто бу кэрийэ барыахтаахпын. Хотору хоту диэки олох хаһан да сылдьыбатаҕым. Бу мартка барыахтаахпын. Туох Онтон хаамый били туох улуустарга сылдьыбытым. Онтон Чурапчы, Хунтаар, Индия курдук Бүлүү. Туох да гастроллуу да? Ну, гастроллуу. Гастроллуу сылдьыбытым. Онтон за границей чоҕуна төһө сылдьыбыккыный? К сожалению, тоже особо нет. Тон Египетке сылдьыбытым, Китай. Бүттэ быһылааҕа онно кырдьык. Аха. Она путешествует бир буола дии. Хөбүлүүбүн, конечно. Аха. Наһаа Но просто так барарбын наһаа хөбүлээччим хоһо. Если просто так, то на день-два эгин. Били туора сыаллаах барар үчүгэй баа. Үлэлиин, например. Быдан интэриэһинэй, быдан элбэх киһини кытта билсэҕин, хайыгын, хадара движ постоянно тугар гынаҕын. Онтон маннык туохтардаахын дуу сөбүлээн истэр холобура нуучалар дуу, омуктар дуу маннык хайыр туохтардаахын дуу фанат фанаты диэбит ырыаҕын сөбүлээн истэр маннык төһө хайыылларый хоруйалларый диэн курдук. Бааллар аха. Туох омук сириттэн Новая Зеландия быһылааҕыта дуу, ол иһириттэн наар биир фурьер киһи баар. Чукурук дии. Хантан булбутун я не знаю. Онно атын нууччалар аха бааллар. В основном туохтарым друзья мои из Москвы. Инстаграмга таһар хартскаларгы ниналлара описанияларын хахлыы үксүн хуруйаан дуу нуучалыы дуу? Оттон нууччалыы хуруйа сөп, потому что подписчиктарбар химмээнэ элбэх нууччалар бааллар. Ол иһин били өссө табаарыстарым мин хахылыы хуруйдаппына пожалуйста переведи вообще өйдөөбөтүбүт индечилер. Ол иһин вот. Ата хайдах эрэ туох баайа дьэ. Өйдөөбөттөр хайдара куһаҕан баайа аха миэхэ. Хайааччылар аха миэхэ эмиэ холобура армияттан кэлбиҥҥин эмиэ табаарыстарым нуучалар бааллар ба. Онно улаана хайыыллар ба. Мин стористары ми барыта ахлыва. А жестко он хай хай унныргал багустава не урдугана ыйталлар бу типа о чем рассказываешь, типа, перевод сделай, и нихиле нучалы нихиле перевод тугун мандыкылан диэбит. Дьэ. Так кинилэргэ мен интириэһинэй бу. Туу кэпсии дьыллар оҕоло, хайы дьыллар оҕоло иде. Били оже индин тылы, например, хайдах переводтаабыккыный? Оже, о, мен холобур онну өйдөппүн оннук оже диэн перевод. А так туох диэн этэй? Көһүйбүт диэн маарбыт этэ. Дьарыктаннахына. Ону хайдах перевод туох көһүйбүт диэн. Көһүйбүт. Не знаю, ну боли в мышцах. Хайынар онно токуйдааты пыхлааты өр баҕай олорон көһүйбүт диэни туох диэммит нуучалыы баһара туохха словарга эмбит нүкөр хатааты пыхлааты онно тоҕора хуох этэ дуу хаддах туон уже короче боль в мышцах туох диэн эбитэ буолла көһүйбүт диэн нуучалыы Ну, туох диэччимин, ну, у меня боли после тренировки мышца. Чё дииллэр. Туох дии уонна туох диэн баар дии. Һөҕүҥ диэн тыл баар дии. Һөҕүҥ. Барыта хахлыы буква дии. Ол типа хайыр буоллахпыт дии. Типа ол нуучча табаарыстарбытыгар дии курдук хахлыы ти һөҕүҥ дии курдук хаҥаттар хатыы диэп буолла диэбит буоллаа дии. Ох кыайан хаҥарбаттар да бile ыарахан маайа дии кинилэр хайыыларыгар дии курдук хахлыы произношение. Ханнык сиргэ олохсуйа барыаҥ этэ за границей көһөн барыаҥ этэй маннык мечтайдыырыҥ буолуо дии ханна барыаҥ этэй Оттон я планирую переехать пока что в Канаду, ха. Онно туох табаарыстарым күтэллэр. Ол кэнниттэн Америкаҕа наһаа барыахпын баарыбын. Оттон прям вообще всю жизнь олоруом этэ диэн место вообще хоха миэхэ. Я хочу элбэх места кэрийэ сылдьан маннык сылдьыахпын баарыбын, олоруохпун баарыбын. В Италии хотя бы 3 месяца олоро түһүөхпүн баарыбын. В Америке хотя бы год, Индию курдук В Канаде тоже хотя бы год. Типа такого. Кстати, туох баар этэ дии. Ютубка биир саха уола семьятын кытары көһөн Канадаҕа көһөн барбыт. Ону билэҕин дуу? Көрбүтүҥ дуу? Оһохта. Онно Ютубка та аатын өйдөөппүн, но ыалайман блогтаах нуучалыы кэпсиир. Оны саха иһириттэн, короче, Канадаҕа көһөн барбыт. Семьятын кытары диэби курдук. Онон еще вайдык маннык туох таһаарар этэ. Ошону каждый выпуск диэби курдук маннык Канадаҕа да олохсуйа тиийбитин туһунан еще ди кэпсиир саха уола баар этэ холобура. Чувайды. А так саха иһириттэн осуонан уонна ким баарын билэм. Америкаҕа о ким эрэ Данилов диэн этэ фамилията дии курдук Инстаграмар подпискалана сылдьабын. Оны эмиэ ханна биле көһөн тиийбитин иин туһунан кэпсиир үчүгэйдик. А так туох баайы. Атын туох баайы диэн буолла да. Просто эмиэ английскайды та биһи курдук разговорная биһи курдук мөлтөх диэби курдук ба. Онно тиийбит, онно холобур онно же үөрэппит диэби курдук. Энник тиллэр дии бары хотя бы үс ый олоро түһэҕин онно уже хаҥырар буолаҕын диэн кыһалҕаттан кыһалҕа бартыар үөртэр. Миха туохтааҕа этимэ. Одногруппницалааҕа этим. Туохтан сылдьар. Америка ханнык эрэ штаттан сылдьар. Онно бастаан үөрэнэ киирэр битиэр буоллааҕа ииппа. Хада бара хахалар эппит уонна биир нууча кыыстаах эппиттии диибин. Уолтары кытары тураммын ба. Ана эс бүтэрэ нууча уота диң Америкаттан кэлбитиин диир буоллахтар ди. Эс в смысле диибин ба. Онтум короче аатын эппиттэрэ. Ону вашы туоха эбит. Вашы омук киһи аата һэ. Ону оллаана Шоу олорду били 1 сентября бастыы курстуу киирэрбэр. Онно оллаана шоу били кэсэттибит. Онно оллаан туу көрдөрөр маннык хумкатыгар маннык туохтардаата фотокарточки уктаһдьар этэ. Онно оллаана оннук көрдөрөр. Бу мин семьям бэһи туоты били биһи деревня дьонноро диэ курдук деревняттан кэлэн нуучалы нэһиилэ хаҥырабыппа. Ону кини эмиэ Америкаттан кэлэн баран били оннук нуучалы хаҥырар эмиэ ынырык мөлтөх этэ. Онно хайыр буоллаа бу мин семьям, бу биһиги инне курдук көрдөрдө диэ курдук. Онтон мен хайыбын телефоммар инстаграмын көрдөрөбүн, онон ыкамын көрдөрөбүн. А бу мин бултуу сылдьабын, кустуу сылдьабын, куобахтыы сылдьабын дии Онно киһим жестко хаҕар вообще. О, типа онно кыдьаллар эбит туу инне курдук онно жестко английскай ынырык туох бу биле. Оскуолатааҕы база диэ курдук. Онно бүгүннаан үөрэммэтэх олох английскайга диэ курдук. Онно мен көрдө онно көрдөрүп бара туо чике кихите диэ. Бултуу сылдьабын, хайы сылдьабын дигин диэ кэссир буоллах хотте. Онтон туон хайабыттара. Онно туо этэй. Куратор хайыр ба паспорт копиятын аҕалыҥ диэн. Онно олаан кири бээтин паспорын копиятын аҕалбыт этэ. Онно көрдөрөр буоллахтар де ол товарыстар. Да көрүбу көрүбу. Американский паспорт дии буоллахтар де. Ылан көрдөө онто биле ынырык мошоннук туохтаайат. Ашоннук орел орелнаан туор американский ыннык паспорт дир буоллаа. Ууну көрөмөр жестко хагыр буоллах. Смотри что ли. Ата бля хаябыта. Дистанционный үөрэх буола албыта. Онно уоллаҕына били дойдутугар барбыта уонна дальше үөрэммэтэ дии курдук ол одногруппница. Ата Дьокуускайга олохсуйан икки духастуу это биир сыл точно олорбут этэ уонна икки сылыгар ол киирбит этэ. Манна ол биһиэхэ тэҥҥэ үөрэнээри дии курдук. Тоҕо именно манна кэлбитэй? Мула билбэтим ээ. Наһаа Онно ол үөрэнэ кэлбит этэ. А так туохха туохтар бааллара суфу уонна иностранные студенты элбэхтэр. Дьэнэрэ. А так онно туохтар нэһээч кыһым уонна махын таһыр дьоппа. Онно жестко чараас таҥастаах дьэр буоллар. Нохоор умтуулаах таам баккылаах ватниктаах не урдугар хаджабын не урду. Олор ашаны хайыңы кроссовканнан, бile хаска курканнан не урду хаджалар. Ону хаддары тоңмоттор дуу инде ханачым. Тоҕора Уосайынан көрөр иностранный студеннарым машины чараас бай тоҕор таҥна сылдьар буоллар. Бэдим ээ ол. Бэйэм били бэйэм төһө да манна улааппытым иһин урдук тоҥон бараммын русскан нихилэ хаама сылдьабын диэбит курдук. Кинилэр аш чараас таҥнаммаҕа хаама сылдьар буолааччылар. Биһиэхэ наоборот жестко ханнык таҥналлар этэ. Наар тоҥон тахаллар этэ. Онньуулаахпын. Икки, икки түһүмэхтээхпин. Икки түһүмэх. Ону буоллаҕына бастакы онньуумаата бу кимий диэн буолар. Болҕомтону экраҥҥа. Бу кимий? Уля, Уля, да? Сергучева. Нет? Нет, да? Уля бутахта хараам чөт көрбөтө. Да. Аты мен көрдөхпүнэ Уля быһылаах. Кини ха. Уля Сергучева. Чара уонна иккис хартска. Бу Кимнээҕий? Босс туохтар эти группата это ситим дэннэртэ да? Туохтар этэй? Шуай били соҕотох сулус ол ырыалара жестко тарҕана дьуута ди. Дьэ. Шуай дьэ билэ мин эмэ истээччима. Чара уонна үһүс бу Кимий? Ян. Жа. Ян Хоплес. А так, оны мен жестко хайы жерди. Движуханы оңор жерди. Скаха хайырын хайы жерди эме. Андратах уже в рэп-тусовке барди. Российская рэп-тусовка. Так, туохтарында ме ырыалара битек Аяннен альбомун тахарбыта ди. Мен рыкчок ырыаларда. Эне ме ырыалаҕатыҥ да Ян Хоплесты. Сплиттен ырыалаҕатыбыт. Ол ханнык альбомугар хайаабытайду? Хо, просто сингл. А, сингл да. Чара уонна төрдүс хатскабыт бу кимий? Дын-ды-ды-ды. Ким буолуо анааҕар? Өссө чугаатабытта. Хараҕым көрбөт. Так, о нет. Вот честно, не знаю. Туотай биир хахалы ырыа рок группа бөлөх хахалаттан эми оннук хахалы рок ырыаны диэби курдук буо маннык жестко вклад уурбут киһи Чолбон да? Аха, чолбоннорго баар. Чолбон, аха, чолбоннорго баар. Никифор Семенов. Кини эдэр дьыбыт хаартыската. Аха, чара аныгыс хаарска бу кимнээҕий? Так. Дын-ды-ды-дыт. Эти дальше турар дьоннор көстүбэт. Чугаһата тиһаан да кыратык. Кимнээх буолуй? Ой, наһаа ханнары көрбүтүм хөп. А, хардыылар да. Хоох. Э, хоох да. Эдэр дьоннор жестко ырыа таһаарбыттара. Э, дапсылар буотах. Да, дапсылар буотах, аха. Жестко еще ырыалардаахтар эмиэ. Оны айнаан иһэн, обычно балар ырыалар нейн оннук истээччибит эмиэ. Рок-группа. Аха, рок-группа эмиэ хахылыы. Жестканнык эмиэ хаха хахалы ырыалары вклад жестко уурбуттара. Кимнэр? Чолбоннор. А? Чолбон, чолбоннор, Чолбоннор бу кэлин ханнык эрэ туххата кэлэн концерт онтон бу афишаттан буламмын уонна хайаан ылбытым. Вырезкалаан ылбытым атаак чолбоннор аха. Чара, уонна бу кимий? Кимий бу? Хас хаастааххын манна? Ой, аҕыс син быһылаах. Ну, где-то так. Аҕыс тоҕус. Онтон аҕыс хаастаах бэйэҕин көрсөрүҥ эбит ол туолараннык туох хайыаҥ этэй, совет биэриэҥ этэй киниэхэ? Оо. Оттон Туохтан да особо куттаныма диэм этэ. Онно ну все к лучшему. Я думаю, көрсүбүтүм да буоллар наһаа өйдүө суоҕа этэ эппиппин. Ну просто поддержкалыам этэ, куһуом этэ, ну барыта үчүгэй буолуо диэм этэ. Уонна туох этэй? Иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Ким ыллыырый диэн буолар. Оттон угадай мелодию диye курдук оннук ырыа холбуубут. Ону олаан эн таайыахтаахын кимнээх ыллыыларын. Чара бастакы ырыа. Баҕар истибит ырыаларыҥ буолуо. Би жестко истээччи да, истээччи полукруг туохха баар буолааччы биле репите диye курдук. Пахай, өссө түргэ түсэрэ, туохтара ыллыыр тугун түргэ холбуу түсэрэ, музыка дара тыыһыр баарыҥыттан. Хоохта. Хаха ырыһыттарыгар наһаа Да. Ким? Ваня Трофимов истээчиҥ Кулунчук. Аха, кини ол ыллыыр ол бу хулус диэн ырыата. Аха, биһи это мин лично бэйэм истээччим диye курдук. Аха, чара иккис ырыа. Умсыра. Аха. Ким диэн ырыатай? Ким диэн ырыатай? Мохсоҕоллор. Аха. А так, туох этэй? Онно туохтар буолар бу суфу мероприятие мероприятиялар карпачтар ине үрдүк онно студенттар осыйынан жестко хүлээн истилер. Оны жестко энергетикалаах тюмсуура. Кэлэ-кэлэ жестко ылыыр ону студенттар тоҕора жестко оннук хөбүлээн истэллэр. Машинрык туох не суфу студенттар аваас жестко хайыллар. Киини истэллэр дии курдук. Аха. Чара уонна үһүс ырыа. Кыратык түргэтэ Анна. Breakout. Мичер. Оруһуну кэлэн хаалла да ырыата. Breakouттар. Блин, атак хар ырыата харбаттар ди. Фитан фитан хааллар дии курдук ти. Это семейный. Атак туохтар гэтэй? Росконны студенттарга мен хит болбут ырыалара биле күөх халлаан. Breakout күөх халлаан диэн ырыалаахтар де. Аха, мен студенттарга росконны почти биле туох курдук. Туох тем болар гимн гимн дии курдук аха студентов хас биирдии студент почти билер ырыата дии курдук. Аха, чара кэлэр ырыа. Ханнар истибитим ээ. Түргэн Ханна кыргыйда. Ох, талах, да. Кимне? Косиор Карманов энитэҕэй диэн. Эми би кичиһыртахпытына шоарыларда улааччы. Чара, дальше. Хандар Дьулуур бутта. Аха, дьулуур, дьулуур. Истээчүбүтүҥ? Көрөтүн ох. Ата ким этэ? Киджа уонна Invent хайҕаа диэн ырыалара. Э, а, истибитим. Миигин хайҕа. Во, во, ол ырыа. Аха. Чара, дальше. Чара түргет түргете дүйе қара кіргейді. Шөре. Бәкінде. Ким? Алексей Потапов эдэр ыччат үҥкүүтэ диэн ааттаары. Эми мощналар ыларда. Мин Алексей Потапов туохтар тэне онно айымньылартан иккырыт нами хөбүлээмин истэбин өрдө. Онтон биирдэстэрэ буһдьар. Чара, дальше. Чара түргә түсірә. Ох, талақ. Кем? Алек Григорьев мин дойдум диэн ырыата. Маннык туоҕа. Короче, мин бэйэм Ньурбабын. Ньурба Маалыкайта сылдьабын. Онно Һыалай ол дэриэбинэттэн маннаайыннаан кэлэр гылы диэ курдук ча 13 уонтан таха чаас ча 13 14 диэ курдук онно ырыаны барытын истэҕин диэ курдук кэлэн иһэн таксинан айаннаан иһэн ырыаны барытын истэбин уонна мин бэйэм холоро бу тыһыр ырыалары бэйэм эмэ сөбүлээн истэр ырыаларым диэ курдук аха ону баҕар билэн сөбүлээн истэрэ дуу диэ мин махайы олоробун чара дальше А, Өркөн. Сиккету, сиккету. Еще вай, иди. Припева, еще вай. Чара, дальше. Ой, ханна наһаа Яны Bluetooth-нан бырахса-бырахса истер ырыабыт этэ диye курдук. Ортотун неке хайыгынна холбугунна. Это истибитин эрээри Кимнээх? Хоту уолан эн харахтарыҥ диэн. Хоту уоланнар эмиэ билбэппин биир киһи ыллыыр эбитэ дуу, бөлөх эбитэ дуу диye курдук эмиэ еще ырыалардаахтар. Ча уонна бүтэһик ырыа Манна тургай түсүлэрэ кара кэлдик. Э, бу. Ким кимне алыылары? Чолбоннор. Еще ырыалардаахтар де. Бу ырыаны эмиэ башыннык кыра бэйэбин өйдүөхпүттэн истэбин диэ курдукпа. Эмиэ массыда уазикка айнаан истэххинэ эмиэ эбэһэттыы хаччы диэ курдук. Уонна туох бүтэһик вопростарым хааллар. Ха, уонна биһиэхэ эдэрчакка тугу баҕарыаҥ этэй? Туох совет биэриэҥ этэй биһиэхэ уонна биһи поколениеҕа туох совет диэҥ этэй? Совет че. Ото совет биэрэр наһаа быраабым уохтианыбын, ну, если честно. Бэйэм да билбэппин диэ курдук хасын туох буоларын. А так баҕарым оттон ситиһиилэри, онно бары сайда туруохпутун баҕарабын. Онно ото билигин возможностей больше, чем раньше, и поэтому я хочу, чтобы наконец-то Якутияны вообще дьоннор бары билэллэрин гына, били Казахстан курдук типа. Онно, ну, чтобы думали, а, Якутия, это же круто. Хайдара били инник курдук буоларын гына дьоннор сразу иһиттэхтэринэ. Казахстаҥҥа инник будто, например. Бізде это казахская музыка жестко хаята дии билигин. Жестко таҕыста. Таҕыста дии. Ата истэргэ даҕаны ынырык үчүгэй дии. Ата оннук жестко кочевойдар мин эмиэ оннук ырыалар жестко сөбүлээмин истэбин олор толорууларын. Олор онна туохтара даҕаны сериал, киинэ сериал өттүнэн эмиэ жестко. Бэһэрэ көрбүтүм бир сериялын диэн хаҥатах бут сериалын жестко оҥоро дьыла. Биһи олорто эми туохта ураты туох буоллаа дии. Того биһиэхэ ынырык элбэх талааннаах дьоннор бааллар. По идее, просто били туох пока дьоннор билбэттэр. Ол иһин. Но бары били онно в основном баран иһэллэр дьэ. Баран иһэллэр онно так киһи мэлийэн хаалаллар дьэ курдук. Ото били атын дьоннорго төлөлүһэ сылдьаллар, но об этом никто не знает. И это очень печально. Я хочу, чтобы вообще прям маннык атын группа курдук. Атын в смысле төйдөтүн дьэ бары бииргэ. Уонна эн санааҕар дьол диэн тугуй? Ну, ну, сейчас я думаю, что счастье это маннык просто момент. Он нет такого, чтобы прям постоянно было такое ощущение дии саныыбын. Ол иһин просто какой-то момент буолар. Билигин дьоллоохун, значит дьоллоохун диye курдук. Билигин хайдахын, он уже. Онтон таптал диэн тугуй оччоҕуна? Таптал, мне кажется, вообще величайшее чувство во всем мире. Ну, это не то, что происходит только между двумя людьми. Это вообще... Любовь реально может спасти мир. Мин санаабар. Туох дьиэ кэргэҥҥэ баар буолар, бу, например, Ийэ оҕотун таптыыра или оҕо ийэтин таптыыра инди курдук аҕа туох оҕотун таптыыра инди курдук хэп. Онно туох любовь еще бывает ко всему, ну, к вещам, вообще к миру, ко всему, что движется и не движется диэби курдук. Онно если бы кырдьык дьоннор бары итинниги ощущайдыыллар эбитэ буоллар да, наһаа үчүгэй буолуо этэ дии санааччым. Наһаа били несправедливо все-таки оҕолор хайыыллара эгин, таптала суох улааталлара эгин дии санааччым. Атаха. Махтал. Уонна бу кими сахалыы видео подкастпытыгар маҥнайгы кыыс ыалдьыппыт күн. Махтал. Спасибо. Уонна кыракый пожелание тугу хайыаҥ этэй, этиэҥ этэй? Пожелание Аха, уонна канал каналга. Каналга оттон сайда турун. Үчүй баайы. Ну, то, что вы хайыгыт, ну, делаете что-то, это уже классно. Ну, хим бир тох результат бар булар любой движениега. Ол иһин үүнэ хайда турун. Я думаю, уже бу бэһис выпуска туохтаахыт результаттаахыт. Это вообще очень круто. Ну, люди этого результата добиваются годами игин. Ол иһин я, ну, я желаю вам только успехов, всего хорошего. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Чэ, махтал кэлэн ыалдьыттаабыккар, кэлэн иһэр уонна кэрэҥаардар күннэринэн эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал. Чэ, манан бүттэ махтал күндү көрөөччүлэр. Үчүгэйин бу курдук олорон олох уустуктарыттан сынньанар өрүү ыксыыр бириэмэни тохтотон күн сылаһыттан сэниэ ылар тыллаллар мин тылларым уоскулантан иэйилэнэн ылланаллар ырыаларым тыллаллар мин тылларым уоскулантан иэйилэнэн ылланаллар ырыаларым кыракый кистэлэҥтэн. Ба-ба-да-ба-ба. У-у-у. Үчүгэйин бу курдук соҕотохсуйар тылы кытта биир дууһаланан сүрэхпэр туох баарын суруйар тыыннаах истиҥ тылынан тыллаллар мин тылларым уоскулантан иэйилэнэн ылланаллар ырыаларым тыллаллар Бар да? Мин туу хоббим. Ата мин жина хоббим Интересно. видео устахан не курдук А почему именно подкасты? Онтон хайатаан бэйэм туора хайых маарардым маша. Ага. Оҥоро хумаарардым диэби курдук. Бэйэн подкасты Аха. хөбүлүүгүн да көрөргүн, истэргин. Таха мин осынаннык хахылы хайых маарам. Хахылы туу тааран. А, классно. Хахылы маннык тухтар холора мин билербинен билигин ютубка кимнен олу билериң ду Геликс Макс ден ол бар. А, билэбин. Ол аха. кини, например, Максим. постоянно каждую неделю дее курдук таһарар онтуң Да. туох по ютубка таһарар видеоларың маша оннук хаалан хаалар хахалы туу жестко хайнарар бу. Мгм, да. Онно хахалар бу биһи поколение утте курдук те жестко оннук движуха оҥоро утте. Аха. То диэтэр биһи кэммитигэр төлөппүн, интернет, компьютер хаҥа хайынна де. Мгм, Онно батта. аха, онно биһиги поколение, короче, онно хаян хаалар ут. Жесткий история хаалар эһэбит. Аха. Бастыгы хагалаахыннар Да, маннык. чувает. Аха. Ону холор ол ютубка онно подкастка типа мен хайнар хаты жобне курдук ютуб подкаст не курдук типа. М, Но хата уол тардаах көмөлөһөр единомышленник тардаах ол мен не курдук бу. Бэм детище он хай хаты жобне. Бәтте. Бэс бэс выпуск болар не курдук. Круто.